No, kuidas selle see on laiem temaatika, me tegelikult võiksime terve saate selle teema käsitlemiseks No, meil tuleb võimalusi. Aga ütleme taustast alustades, ütleme on see, et minu jaoks on väga oluline isamaa ja kodumaa printsiibid. Ma ei taha nüüd liiga laiali valguda, aga põhimõtteliselt filosoofilises plaanis see on minu jaoks oluline patriotistlik positsioon. Et see on olnud minu isade maa, see on olnud nende isade maa, nende isade maa ja mina olen selle maa pärija, ütleme, olles siin oma suguvõsaga elanud aastasadu, eks ole. Ütleme, Eestis on see tunnetus võib-olla isegi natuke kaotsi läinud selle nõukogude aja kultuurikatkestuse ja kõige sellega. Aga põhimõtteliselt, ütleme, vanemates traditsioonilistes ühiskondades on see väga selge. Mina olen selle maa pärija, ma olen selle maa peremees, selle riigi kodanikuna. Ja nüüd sellele vastandub selline puhas konstitutsiooniline perspektiiv, mis lahutab selle igasugusest kultuurilisest, traditsioonilisest, religioossest, rahvuslikust identiteedist ja ütleb, et kes on saanud selle riigi kodakondsuse, see on absoluutselt igas mõttes kõigi teistega võrdne. Jah, ma pean sinuga nõustama, loomulikult õiguslikus mõttes, konstitutsiooniliste õiguste mõttes ta ongi võrdne, tal on ka üks hääl valimistel ja nii edasi. Aga ütleme, kui me vaatame laiemat kultuurilist, rahvuslikku, moraalset sellist paradigmat, siis ma arvan, et me ei saa rääkida täielikust võrdsusest, siis sa pead kasvama selle ühiskonna osaks ja see saab toimuda mitte niimoodi üleöö, sul anti mingi tunnistus, vaid see saab toimuda läbi põlvkondade pikkuse kasvamine selle ühiskonna sisse, eks ole, et sina samamoodi panustad sellesse ühiskonda, sa lood hüvesid, sa, eks ole, rajad oma suguvõsa selles riigis, mis integreerub sügavamal tasandil sellega, mitte ainult individuaalsel, momentaalsel tasandil. Ja siis me saame rääkida sellest, et sa oled võrdväärne selle ühiskonna liige. Minu meelest selles ei ole mitte midagi rassistlikku ega diskrimineerivat, et me peame aru saama, et ainult konstitutsioonilised õigust ei ole see, mis paneb kõik selle paika. Ja vastuseks sinu küsimus, kus ma näen seda, et nõutakse ühiskonna ümberkorraldamist, näeme seda ulatuslikult. Kuidas Inglismaal näiteks on ju väga laialdane probleem sellega, et teatud märkimisväärne osa, ütleme, islami immigrantidest ütleb, et meie lähtume oma sotsiaalse elu korraldamisel šaria seadusest. Me ei lähtu Inglismaal kehtivatest seadustest. Me mõistame ise kohut, eks ole, oma inimeste üle ja me ei taha, et ütleme, ilmalikud õiguskaitseorganid sekkuksid meie omavahelistesse asjaajamistesse ja nii edasi, et minu meelest see on väga selgelt ühiskonna ümberkorraldamise ambitsioonist kantud selline muster.